Таатта природнай өттүнэн, айылҕа өттүнэн туохха да сатала суох наһаа үчүгэй кыраһыабай, дьикти үчүгэй айылҕалаах дойду. Итинник дьикти үчүгэй айылҕа ортотугар күөлэһийэн, ол отун маһын сүмэтин уулаан, уутун уулаан, уутун тугуйун уулаан улааппыт дьоннор хайдах даҕаны топорнай сүгэнэн баллырдаан оҥорбут курдук чувстволаах буолуохтарын сатаммат. Хайаан даҕаны ити ити айылҕа итинник айылҕаҕа үҥкүрүйэн күөлэһийэн үөскээбит киһи нарынтан нарын иэйиилээх нарынтан айын нарын өйдөөх санаалаах иэйиилээх дьоннор үөскүүллэр. Ити биирэ дии саныыбын. Иккиһинэн Таатта эргиэн торговай капитализм бастаан Саха сиригэр өтөн киириититтэн ыраах куораттан саҕалаата. Ону куораттан ыраах буолан бэйэтэ ол курдук самостоятельно олорбут, инньэ гынан дьоно даҕаны син биир ол айылҕатын батан олорбуттар. Холобура, Килэмпир диэн туох даҕаны үрдээх дьиэ иһигэр баар тимир солуур барыта аллаһан тиҥкинэһэ турар ааттаах улуу молун куоластаах улуу олоҥхоһут үөскээн ааспыт. Ол киһини үтүктүбүт дьоннор, ол киһиттэн уоттарбыт дьоннор олоҥхоһуттар бу кэлин бу саҥардыы суох буоллулар өлөн. Маалыҥкас диэн улуу олоҥхоһут олорон ааспыт. Ол киһи буоллаҕына адьас айылҕаттан дьиҥнээх артыыс туох да улуу ити Шаляпины кэпсииллэрин курдук улуу куоластаах, туох да дэгиттэр куоластаах ынырыктаах улахан артыыс эбит. Үөһэ дойдуттан абааһы бухатыыры ыллаан туойан киирдэҕинэ киһи куйахата дырылыыр бастаан. Ол дырылаан баран иэҥҥинэн таҥнары сүүрэн атаҕын дирилиир. Ол курдук киһини бэйэтигэр тардар. Оттон аллара дойдуттан таххан иһэр абааһы уолун ыллаатаҕына бастаан сир титириир. Дьэ бу кини ханныгы оннук ситиһэр ээ. Сир титирээн баран дьэ уллуҥаан дырлаан баран дьэ этээтин бүтүннүүтэ сатарыйан барар. Куйахаар. Куйахаар дырдырга олорор, иэни кэдэҥнии олорор. Оннук курдаах модун куоластаах Оннук үчүгэй. Уонна кыыс ыллаатаҕына, оо, аллара дойдуга абааһы дойдутугар киирэн олорон кыыс эрийдээх иэйэн-туойан ыллаатаҕына, уу, туох да үрдээх кыраһыабай бэйэлээх, нарын-нам чоҥоһуулаах айылҕа дьикти бэлэҕэ иэйэн-туойан бабааһы дойдутугар киирэн баран ыллаан иэйэ-туойа олордоҕуна доҕоор, адьас тэҥҥэ таһаллар дьоннор харахтартан уу-хаар баһар. Вот оннук улуу олоҥхоһуттар. Дьэ ол ол дьоннор хайдах кэнниттэн сабыдыаллара уһуох буолуой. Ол кэнниттэн дьэ ол дьэ мин аҕамаах Сопруна Палампа бырахсан дьэ бу кэнники да дьоннорбут барыта дьэ таххаталыыллар.